Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala aidan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Wa qala aidan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira." Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Faqila, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Qala, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba," au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para habaib, para tuan guru, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT beserta istri, dan seluruh jamaah Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala hingga saat sekarang ini selalu memberikan kita bermacam-macam nikmat. Nikmat yang tidak bisa kita hitung berapa banyak sudah pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya yang kita rasakan nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat yang kita sebutkan tadi, kita barataan bisa berhadir di Masjid Nurul Amanah, yang mudah-mudahan masjid ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena diadakan majelis, diadakan peringatan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita sering berkumpul, senang duduk dengan orang-orang yang mulia, senang duduk dengan para habaib, dengan para ulama, apalagi hakikatnya kita mengerjakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah menghadirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di kampung kita. Maka apabila Nabi hadir, maka seluruh nabi-nabi yang lain pun, kata ulama, hadir jua. Dengan hadirnya Nabi, hadir seluruh orang-orang baik barataan. Maka dengan hadirnya mereka itu, lalu kampung beberkah barataan. Tanahnya subur, orangnya kada panggaringan, ayam hidup barataan. Segala-gala razaki dimudahkan oleh Allah Ta'ala. Itu ngarannya berkah. Kenapa? Karena menghadirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahulu di kampung Bani Sa'ad, kampungnya Halimatus Sa'diyah, sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam dipelihara oleh Halimatus Sa'diyah, diriwayatkan bahwasanya kampung itu tandus, lagi kamarau panjang, kadada hujan-hujannya, kada kaya kita di sini panas, tangah hari bajas hujan nah. Kada kawa kita kada bawa jas hujan mun bakandaraan, kada manantu. Alhamdulillah. Ya lah. Di Jawa Pas kita tulak haulan tadi panas luar biasa di sana, musim panas. Kita di sini kada bermusim. Musim panas kada jua, musim hujan kada jua. Alhamdulillah. Mudah-mudahan itu berkah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ya? Karena kita di sini alhamdulillah di Kalimantan Selatan ini ya Allah luar biasa, majlis banyak, Maulid Nabi kada tunggal bulan Maulid haja. Apalagi bulan Maulid, bulan Mulud sama aja. Terutama buhan penerbangan ini bisa balamak tahun kita nih. Beganal kenapa ya? Makanan tarus. Maulitan. Kalau di Hulu Sungai itu tuh yang kalau di Amuntai itu kan, ulun urang Amuntai ya enggak. Nah, makanya sekolah di Jawa 3 tahun kada bisa bahasa Jawa sebuting-buting. Ada sebuting punten ya. Itu aja sebuting nang tahu. Pat lalu bahasa Banjarnya. Nang lain daripada itu kada tahu lagi. Nah, kalau di sana itu namanya bah, baantri tuh bang sudah pagi di langgar ini, siang di langgar sebelah sana, di rumah anu, bilang kada bemasak sebulanan. Alhamdulillah ya Allah. Nang bini kanyang, nang laki kanyang, karena badudua tulak bamaulitan, makanya ngarannya bulan Mulud. Berkah jua ai. Ya kan? Biar Pertalite naik, Pertamax naik, kada ada demonstrasi kita di sini. Kada kawa nukar bawang sakilo, setengah kilo. Kada kawa setengah kilo, saparapat. Yang penting babawang dia sapanggal ha. Nya kita dilajari oleh ulama-ulama kita di Kalimantan ini dua. Sabar, syukur. Sabar, syukur. Bila inya ada, alhamdulillah. Bila inya kadada, marah, kada usah dipikirakan ya. Itu barataan guru-guru tu melajari. Sehingga kadada kita ni risau tu kadada. Ditiup oleh ulama-ulama kita, kita ni disuruh bersabar, disuruh kita bersyukur. Napa nang diberi Allah tarima, napa nang di Tuhan kada kaina, insya Allah rajakinya ada haja kena. Nah, nang kaitu pang sudah. Berkah itu ngarannya. Kadada kerusuhan macam-macam. Nah, itu kampung Bani Sa'ad, kampungnya Halimatus Sa'diyah sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam datang, itu kemarau panjang macam-macam. Kambing kurus-kurus, rumput kadada yang tumbuhnya, kadanya kambingnya haja, urangnya gan kurus-kurusan. Iya lah, buktinya apa? Di waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir, ini Halimatus Sa'diyah dua laki bini lawan anak saikung manyusu, ini tadudi, untanya batiga dibuati, kadang-kadang nah bajalan. Untanya tadi nih, urang laju barataan. Sidin apa? Kada laju. Manangis sapanjang jalan anak nih. Kanapa ya? Banyu susu kadada. Nah, di anu ampur unta kadada banyu susu, kadada susunya jua. Bajalan talambat urang sudah nah, dadah urang kami badahulu. Tapi imbah menggendong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imbah Sayyidatuna Halimatus Sa'diyah menggendong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sagala-galanya baisi barataan. Kancang awak, nang asal di manangis, nah menyusu. Diandak di atas unta, untanya langsung berdiri, begagah. Bahkan laju pada unta nang lain. Balum lagi sampai ka kampung Bani Sa'ad, belum lagi sampai ka kampung sidin nih, sudah hirang kalihatan nih di langit. Muru ari sudah jaka kita tuh. Sampai ka sana, brrr, hujan, hujan sehingga rumput tumbuhan, kambing-kambing makanan. Urang di sana nang kampung nang di lain-lain nang kadada kahujanan, minta izin lawan Halimatus Sa'diyah, "Bolehkah kami ka sini nih mangambalakan kambing kami?" Kanapa yo? Kami sana kada kahujanan. Khusus untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya di antara tujuan kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, mudah-mudahan kampung kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kampung Bani Sa'ad nang membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal 2 tahun aja jatahnya. Tapi Halimatus Sa'diyah minta lawan mama sidin, tambahi lagi. Tambahi lagi. 2 tahun lagi ulun, ulun ayuha kada bagajih gan, kada usah baupah-upahan, ulun siap manggaduhakan. Kenapa yuk? Kalihatan berkahnya. Kalihatan berkah manggaduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang rami bausaha, rami di sana apa badagang rami, rumput-rumput rami, urang anu kambing lamakan, kuda lamakan, unta lamakan barataan. Kenapa ya? Ini ada di situ sahibul barakah, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kampung ini diberkahi Allah taala barataan. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya peringatan-peringatan seperti ini rancak aja pang kita gawi sudah tiap tahun aja sudah. Ya lah, di langgar, di masigit nih sebelum diulah ini sudah. Tiap tahun kita gurunya belain-lain. Kemudian di langgar-langgar, di rumah-rumah pulang, alhamdulillah ya tadi kita yakin dengan keberkahannya tadi itu nah. Keberkahan dengan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibacakan salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beberkah barataan. Ya, berkat salawat tuh luar biasa ya. Ya, dahulu ada seorang perempuan datang lawan Imam Hasan Basri. Kamatian anak. Ini urang ini bibini kamatian anak. Lalu malam-malam datang lawan Imam Hasan Basri. Anu guru ai, anak ulun siang tadi meninggal. Ulun kada tahan berpisah lawan anakku tuh nah. Ulun handak tahu kaya apa habarnya di dalam kubur. Ulun handak tahu kaya apa inya di dalam kubur, karena ulun kada tahan berpisah. Ulun handak melihat kaya apa nasibnya di sana. Kada tenang ulun kecuali melihat inya sudah. Jadi jar Imam Hasan Basri, udah bulik ke rumah, sembahyang empat rakaat. Pertama baca surah Fatihah, kemudian Alhakumut Takatsur. Yang kedua Al-Fatihah, Alhakumut, sampai empat rakaatnya baca seberataan. Tuntung salam, baca salawat sampai taguring. Ikam insya Allah melihat anakmu kena di dalam mimpi. Nah, lalu napa? Diamalakan oleh si perempuan tadi. Malam itu jua bamimpi melihat anak sidin dihirit oleh malaikat Zabaniyah, dihirit oleh orang-orang nang penjaga neraka, dibawa ke dalam neraka. Terbangun menangis sidin. Malam itu jua tengah malam. Assalamualaikum guru, assalamualaikum guru. Ini memang kaya itu pang sudah ya kalo. Nya guru tuh pian alah pada polisi. Haurnya kadang-kadang bini baranak tuan guru jua nang dihiau. Kamalingan guru jua. Anak guru, anak ulun guru panas nah, anu tiupakan pan anu tawar dingin barang guru aja. Anak guru 3 hari 3 hari kada ampih-ampih. Cuman kaya itu pang sudah kadang-kadang pian amun manambahi urang tuh lah, pada bacanya biasa aja, ampih. Ayu pang nah, ini nah abahnya nah, ini nah ditiup-tiup anak nih nah, urang raja ampih ha, udah dibacakan macam-macam sudah, lawan liur-liurnya di anak saurang nih, masih hai garing, bawa ke rumah sakit ha pulang. Hah? Bini betianan, nih nah, bacaakan macam-macam doa mandoa sudah, harau baoperasi ujungnya. Ada urang datang, Ustaz Wajaya, pas udah kuliah subuh, tegur ada mahadangi pian di luar jar. Ada apa, Cil? Anu minta banyu dulu, anu nah, apa namanya tuh? Anak ulun mulai malam tadi sudah nah kada ada tabuka-buka lagi. Mahajan sudah baranak kada mau kaluar-luar. Nah, ulun minta pian barang nah. Aja ada instrumen bismillah. Nah, barang mana kalau dibaca ya Fatihah dibaca itu. Nah, diapa ini? Diminumakan, lapayakan ke parut. Itu kada ada pelajarannya itu berapa lagi menyambat. Yang penting yakin urang nang datang, jar almarhum Guru Abul Hasan Bahri, bila urang datang tuh Tuhan menyuruh wan kita tuh. Itu yang ditolak lagi. Bila urang datang berarti dasar kita tuh diizinakan Tuhan. Padahal kada ada guru si anu kah, kada pian haja, berarti dasar kita aja sih. Nah, balum bulik ka rumah, ditelepon urang, alhamdulillah guru aja lahir sudah. Jadi jar bini menciling, ulun semalam beoperasi. Dibacakan apa urang dia maka mau kaluar. Ya kaya tukang gunting jua, tukang gunting itu kada manggunting rambut saurang. Ya lah, gunting urang harat banar, tapi rambut saurang bakutal jua ai. Nah, kaya itu. Jadi Imam Hasan Basri tangah malam dia mambari amalan, guring sidin, dikatuk biniannya pulang, guru, anak ulun guru dalam neraka sakalinya. Innalillah sidin. Udah ai, basadakah ikam, napakah dibari, basadakah napakah, mudah-mudahan anak ikam salamat gitu aja. Guring Imam Hasan Basri tadi. Sakalinya bamimpi lawan anak nang masuk neraka tadi itu. Wahai Tuan Imam Hasan Basri, pinandu lawan ulun lah. Ternyata Imam Hasan Basri melihat si anak ini di dalam surga. Bermain-main di kabun surga dengan bermahkota, pakaian nang kaya kerajaan tu pang sudah. Pinandu lawan aku lah, ujar si anak nih. Kada tahu, ulun nih anak oleh nang datang wadah pian tadi. Maka mama ikam bakisah ikam dalam neraka. Jadi jar si anak tadi, bujur, dasar bujur. Kami di pakuburan sini 70.000 orang. 70.000 orang disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma tadi ada urang lewat. Ada urang saleh nang lewat di pekuburan kami. Lalu inya membaca salawat sakali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pahalanya kuhadiahkan barataan sapakuburan sini. Malam itu jua imbah kuhadiahkan pahalanya gasan nang mati di sini, sabarataan dipindah Tuhan, nang asalnya disiksa, dipindah ka dalam surga barataan. Hah? Sakali aja itu. Makanya kita bila lewat pakuburan itu jangan balaju. Ini bila lewat pakuburan, bapingkut nah, bapingkut nah. Ya. Gugur anak kada marasa lagi sudah. Urang bila lewat pakuburan tu bamandak atau badiam, bukan bamandak. Nah, bagimit barang ai, qul huwallah kah apa kah. Salawat kah dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nah baca qul huwallah tiga kali. Mesti lewat, diakan barataan. Masya Allah. Itu mungkin di pakuburan umum tu ada perampok nang mati, ada nang durhaka lawan kuitan, ada nang kada suah diilangi sampai puhun pisang tumbuh di pakuburan. Tapi ada urang nang bahadiah tadi tu nah. Bahadiah umum haja, Masya Allah, dapat inya. Ya kan? Ada kita ni kan bila malewati pakuburan, balaju. Ya jurang anu kecelakaan ya banyak jadi pakuburan. Nyata ai laju pang. Coba jangan laju-laju ya mana? Ni salawat. Hah? Kawa mamindah urang nang asalnya disiksa oleh Allah, dipindah Tuhan ke dalam surga. Hah? Jadi kita kada barang murah. Bila masjid kah, rumah kah, bila dibacakan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, itu ja tarang sampai malaikat-malaikat tiga tempat. Ulun lupa hadis kah atau perkataan ulama kah. Tiga tempat di dalam dunia ini nang tarang sampai ke atas langit. Nang pertama masjid. Yang kedua rumah alim, rumah tuan guru nang di situ inya maajar. Nang ketiga rumah nang dibacakan salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu memancar sampai uma haja buhan malaikat. Bah, ini buhan Masjid Nurul Amanah pinanya nih. Tarang. Amun di rumah lagu Inul nang diputar. Susubuhan, dus, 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 malam siang malam basalon aja. Itu hantu nang kalihatan. Kada kalihatan, bumi ini kosong, padahal urangnya banyak. Nang bacahaya tu masjid, ya kan? Rumah tuan guru nang di situ urang balalajaran. Nang katiga rumah nang dibacakan salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu jadi nur sampai malaikat-malaikat melihat lawan rumah kita tadi. Padahal rumah biasa, tapi kalau diisi lawan salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadi baharga rumah kita. Nah, nang kaya lah, ya, ulun jua rancak mancontohakan nang kaya ini, hamba nih, karpet nih. Karpet ini kalau inya diandak di atas panggung karaoke, basandal urang naik, nah, tahi ayam, tahi ayam. Dus, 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 nah, mau rigat, hi, jadi rigatnya aja. Kada tahu ai, memang urang kada basandal, urang basandal naik ke atas panggung. Tapi ketika karpet diandak di masjid, coba ini basandal, sipak kaum murah. Napa ini masjid kalau jauh sandal siapa nih ya? Biar pejabat kah, biar bupati kah, wali kota pasti macul sandal situ. Ya mana? Baharga jadinya. Nah, Allah disujuti pulang. Masya Allah. Mulia inya, padahal ini benda biasa. Tapi kalau nya diandak di masjid jadi mulia jua inya. Quran, kertas. Kertas itu kalau inya ditulisi koran, tuntungnya gasan membuat kacang wara ai. Bahari urang lagi belum ada tisu nih, yang bila pangantinan tuh. Ya lah, malam pangantinan tuh urang manataki koran. Nah, dibuati di cangkir. Imbah sudah makan nah ya, hirang muha urang. Napa munang korannya anu nih, apa nyuruh? Lingket di sini. Ya lah. Nah, kada baharga. Tapi ketika kertas nang putih ditulisi Al-Quran, ditulisi Yasin, ditulisi bacaan-bacaan, kada boleh kita sembarangan maandak. Mana Yasin di kantong di sini, dikantuti ha pulang, bruk ya. Makanya jangan bila urang nih lah yasinan ya, pian yasinan, jangan babagi Yasin kaya mambagi badung. Sambut nah, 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 nah. Oh, ya. Yasin nang tipis-tipis tuh. Eh, Pak Ji, nah, ambil Yasin, ambil aja. Kalau katulahan, kada boleh itu. Jadi baharga inya kertas tadi. Kenapa ya? Karena ada di situ Quran, ada Yasin, ada bacaan-bacaan. Nah, jadi mulia. Hah? Kalau kita ni lah umpat katuju lawan urang nang dimuliakan Allah, insya Allah kita, kalau kita kada jadi mulia di dalam dunia, insya Allah di akhirat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar di dalam kitab Ta'lim disebutkan, kalau kita cinta, ada cinta lawan urang saleh, walaupun kita kada saleh, kaina ada anak katurunan kita yang jadi urang saleh. Kada salah kita mencintai Nabi Muhammad tu, kada salah. Kada salah kita mencintai ulama tu, kada salah. Nang salah tu mencintai artis Korea. Rambut nang kaya bulu ayam. Nya salawar nah, bilang rabi-rabit, kelihatan mentungol. Kada supan kada inya. Siapa nang dituruti? Tu artis-artis tu nah. Inya saban hari manakibnya dibaca Gospot, Indosiar, SCTV, kuliah subuh gin tamandak, stop dah. Nih, acara napa ngarannya? Ya tu nang apa namanya? Ya gosip-gosip tadi tu. Kita lawan Raffi Ahmad tu nang kaya bakaluarga. Patuh banar pinanya. Padahal kenal kada. Kenapa ya? Karena sabulanan dikisahkan kisah kawin aja sidin. Ayo, siapa ngaran bini sidin siapa? Nagita nah tahu ya lah. Hah? Kalau kisah Nabi Muhammad dikisahkan bulan Maulid nih pang sudah. Itu gin jua kadang-kadang, malam ini kita akan mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Darul Amanah. Hanyar mandangar sudah sakit parut. Aku asa sakit parut malam ini saku ni kan jar. Hanyar mandangar kisah pengumuman sudah sakit parut sudah. Nang bini pina rematik kan, habis kada tahan kam naiknya, kaya apa kan ini jar. Di mana garang jadi masigit jar. Ya Allah, aku ni kan kada tapi tahan naik ka masigit ni jar. Tapi olahraga sampai ka Pasar Banjar nah, tahan aja bawa galon. Inya lain pian dasar bujur. Manaiki masjid ini ni urang-urangnya ya. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Innama, hanya sanya yang memakmurkan masjid itu urang nang beriman lawan Allah Ta'ala dan percaya lawan hari kiamat. Artinya dapat dipastikan bila urang tu katuju ka masjid, bila urang tu katuju sambahyang bajamaah, bila katuju mahadidi, ini acara di masjid-masjid nih, itu dapat dipastikan urang tu beriman lawan Allah Ta'ala. Karena kalau inya kada baiman, kada bakalan kawa naik. Pasti sudah. Contohnya pian adalah kita nih, malah bila kita nih sambahyang hajat, saruan malam ini sambahyang hajat anak umrah di mana? Di rumah, hibak tu rumah. Hibak rumah tu. Tapi di mana sambahyang hajatnya? Di masjid. Nah. Jamaah rutinan tu pang sudah. Kena bila sudah imbah masjid, jamaah sabarataan, kita ka rumahan. Badahulu datangan. Nang di masjid belum naikan lagi, hibak rumah sudah. Eh, ya tuan rumah, tadi kadada urangnya nih. Ya kaitu pang sudah. Kada kawa ai. Kenapa ya? Karena ini mulia. Urang nang bujur-bujur dimuliakan Allah hanyar kawa masuk tu. Jadi kita wajar aja kada heran malihat urang tu lah. Ji, ka masjid kah? Kada, inggih, ayo ja. Tarus ja ulun kada, ulun mahadangi. Ziarah tu lah kita nih lah. Wan paguruan supir nih, ziarah lawan tuan guru di higa supir. Jadi imbah sampai ka Kandangan, Pir, bayang apa, Pir? Eh, iya guru ai, dulu ha pian ja. Han, padahal di higa wan guru tu kada kawa naik ka masigit. Jadi imbah sambahyang asar, mana supir tadi? Ada aja di mobil nah. Lima kali sehari samalaman takumpul sampai ka Samarinda ziarah. Nang ngaran dasar kada dapat hidayah kada kawa ya. Padahal rombongan barataan. Nggih, ayo guru dulu ha pian ja. Mana orangnya tadi? Han, kada sembahyang malah. Dasar kada kawa. Jadi makanya jar Tuhan, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Ujar Nabi, "Iza ra'aitumur rajula yulazimul masjid fasyhidu lahu bil iman." Bila ikam manyaksikan seseorang nang mulazamah di masjid, katuju sambahyang bajamaah, katuju bulak-balik sembahyang, fasyhidu lahu bil iman. Saksikan dia itu urang nang beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tarima urang nang beriman lawan Allah taala. Kenapa ya maka beriman lawan Tuhan tu ya? Ini pian duduk mulai tadi tu lah sampai jam 10 kira-kira. Mana jamnya wadai parakai sudah. Nah, jaka pian manjaga warung, ini dapat haja di 200 nih. Jadi berapa ji gula? Gula, bawang, anu 100 ya. Kada lawas. Assalamualaikum, berapa gula? Nah, jaka aku ka masigit tadi, jaka kada dapat apa-apa aja. Han, urang bungul ngarannya ini. Memang kada kalihatan hasilnya, kita ini kada kalihatan. Tapi pasti ada. Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Ketika kita masuk ke pintu masjid, itu Tuhan menyiapakan napa handak sudah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah, tidak berkumpul satu kumpulan di rumah Allah kecuali illa nazalat alaihimus sakinah, ujar Nabi, akan diberi Tuhan ketenangan. Wa haffathumul malaika, malaikat mengelilingi lawan kita. Malaikat menjadi saksi bahwasanya kita jadi ahli masjid. Hidup kita diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pian biar kada baduit ha, tapi bini alhamdulillah kada ada tagihan inya. Dikira pian urang nang rajin ke masjid itu pina baduit lah. Takuni ja, banyak aja jua nang kada baduit. Tapi alhamdulillah, ya Allah, makan kaya urang jua. Hah? Kada lawas batianan pulang bini. Kalu waina misalnya bila nang begawi, begawi itu nang sukses, kada jua. Kada jua. Bila kita itu maasi lawan Allah Ta'ala, Tuhan memberi haja jua. Napa urang dapat, kita dapat. Bahkan kita beberkah lagi daripada urang lagi. Nah, jadi itu pentingnya kita tuh napa ya? Nih, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nah. Jadi kita memperingati Maulid Nabi nang pertama ya tadi handak barakah. Yang kedua, ungkapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita bernabi Nabi Muhammad. Adalah kita meminta lawan Tuhan lah di dalam parut, "Ya Allah, jadikan aku umat Nabi Muhammad. Jadikan aku umat Nabi Muhammad." Kada pernah minta kita. Kada pernah kita meminta. Jakanya kita lahir pala bula barataan nih di parut urang nang isuk kalau tabat situ. Wah, iya. Jadian kita sudah umpat jua kita. Jakanya kita lahir nang di parut urang Hindu misalnya, udah kita kada selamat sudah. Alhamdulillah imbah kita lahir ke dalam dunia, langsung diazanakan oleh mama, oleh abah kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Islam sudah. Tapi ingatakan maazanakan anak itu tuh lah, basalur panjang, batapih. Ini datang di kabun langsung tapih kada ada, noh, cilumut awak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, bagamat kita bujur-bujur maazanakan. Kenapa ya? Ini tanda kita Islam. Urang bahari itu, jar ulama, kada sembarangan. Ini menerima Islam ini kada sembarangan. Kadada ujar Nabi kita nang langsung menerima tu kadada, kecuali Sayyidina Abu Bakar Siddiq aja. Sayyidina Umar, kaina dulu. Bahkan membunuh dangsanak. Sayyidina Utsman, kaina dulu. Nang langsung menerima tu jar Nabi kita Sayyidina Abu Bakar aja nang kada tawaran tu. Karena Sayyidina Abu Bakar ini sudah tahu bakawan lawas lawan Nabi sudah. Udah tahu sudah mendengar di riwayat-riwayat di lain tu bahwa kawan ini pinanya Nabi. Nah, sudah ada sudah beritanya sudah. Kadada urang nang langsung-langsung tu ngalih mencari iman tu ngalih. Abu Jahal tu pian. Abu Janda, ya Abu Janda, Abu Jahal. Abu Jahal tu betetangga lawan Nabi. Basubarangan riwayat. Rumah Abu Jahal tu wahini ya nang Hamam Saribu tu. Digasan urang bahira. Rumah sidin dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saban hari melihat Nabi, batamuan tiap hari, tapi makin melihat, makin muar lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kada kawa ai sudah. Hah? Aku hakun ai Muhammad ai baislam. Mana mukjizatnya? Hanyar mau baislam. Hah? Ada seorang bernama Tariq As-Saidalani. Urang bermusyawarah, saban hari musyawarah di rumah Abu Jahal nih. Kaya apa nih, kaya caranya nih supaya Muhammad nih kada lagi bebacaan sudah, supaya kada menyebar dakwahnya. Jadi seorang kaya ini, kaya ini, kaya ini, macam-macam ai. Lalu ada masuk Tariq As-Saidalani ngarannya dalam kitab apa ngarannya tu nah? Apa ngarannya tu? Nah, Usfuriyah. Nah, dalam kitab Usfuriyah ada kisahnya tuh. Napa nang dikisahkan nih? Ujar Abu Jahal, kita nih mikirakan barataan nah, kaya apa caranya membunuh Nabi Muhammad. Udah, hilangakan haja sudah. Oh, alangkah mudahnya, nyaman haja membunuh inya tuh. Tuh, Muhammadnya lagi basandar di higa Baitullah. Tuh lagi duduk marenung di situ. Mun ada nang hakun naik ke atas Baitullah, bawa batu nang kaya rihal nih ganalnya. Gugurakan ke bawah, selesai. Ayo, jar Abu Jahal, siapa yang kawa naik membunuh Nabi Muhammad, dapat 100 ekor unta. Ada nang naik. Nabi ini merenung di bawah. Ya Allah, jar Nabi ini. Nabi itu kebanyakannya sidin ketuju merenung di higa Baitullah. Kenapa ya? Karena memikirakan umat nih. Memikirakan ngalihnya membawai urang nih. Padahal belum ada sembahyang, belum ada puasa, belum ada gawian ibadah tuh kada, maubah hati aja. Keyakinan yang asalnya menyembah berhala, menyembah patung kepada menyembah Allah. Ngalih maubah keyakinan urang tuh ya. Ini kayak misalnya tuh lah adat kita nih di kampung manakah misalnya ada bila pangantinan tuh mesti bakaraoke. Coba aja pian kawin anak. Napa nih acaranya kita aja? Anu, kalau bakaraoke, aku artisnya jar saikung, jar paman, aku artisnya, aku duitnya, aku ininya. Urang mana nih? Urang Barabai. Nah, nang bacawat simpak itu aja diundang. Wah, jadi jar nang pas pesantren nang benikahan nih, anu paman ai, mun kawa kada usah gin anu bapak bakaraokean, ulun supan jua ulun pondokan. Ikam ngini kaya kematian ha, kita ni pangantinan tahu lah. Amun kada bakaraoke kada rame. Harus dimusuhi. Ikam alim Rhoma Irama kah, alim ikam kah? Tuh Rhoma Irama tuh nah bejugit, tuh alim banar, situ hanyar lagi sekolah, sudahan kada hakun bakaraoke. Han, disariki urang kita. Kada kawa kada. Ya karena handak maubah nih ngalih. Kena kada beurang. Padahal pian beurang ai, asa kita panulak ha urangnya. Asa pian rajin aja saruanan, bila ada urang maundang datang, insya Allah biar kada baacaraan urang datangan aja jua. Dasar saurang kada panulak jua. Disaruani urang kada suah datang. Yang lah pangantinan kada suah timbul, urang kamatian tulak badagang. Pas sakali saurang pangantinan, nah, habis am. Tukang kaut kadada, tukang basuh piring kadada. Anu, kalau manggini kami pangantinan tuh nah, tukang simpuni piring barang, mun hakun 50 ribu saikung, ayo aja. Han, paksa ai. Jakanya kita rajin manggani ba masyarakat bisa kada salah macam-macam. Turunan urang barataan. Biar kada bakaraokean gin turunan ai. Tapi adat nang kaitu sudah ngalih maubah. Bisa dimusuhi urang kena. Ikam ni maubah adat. Urang bila urang baacaraan tuh turuti nang bahari-bahari haja. Nah, bila malam bagantungan baterai nasional sampai takapit-kapit di burik-burik kalah. Nah, tiap malam nang itu ubah aja nang itu tuh. Sariki urang tuh. Nah, itu Nabi kita kaitu di bahari. Mamikirakan, ya Allah, ngalih banar mambawai urang ni nah supaya urang ni baiman. Qulu la ilaha illallah tuflihu, ucapkan la ilaha illallah, untung sudah, surga balasannya sudah. Tapi ya Allah, luar biasa. Sampai wayah ini aja ulun tuh mambawai urang ni kada ngalih, kada nyaman. Ya tadi, alhamdulillah ni malam ini luar biasa, binian lakian ya lah, rajin biasanya pian ya tadi. Maundang guru nang harat supan, urangnya kadadaan. Kepada jamaah jiran-jiran samping rumah agar segera memasuki masjid karena gurunya sudah lapar. Gurunya sudah datang. Kada datangan, berokoan di ambina, di mana, di jambatan. Nah, ngalih membawai. Tapi kalau sudah datang bahari itulah mobil pickup ya Allah. Pengumuman, pengumuman, pengumuman. Hadirlah malam ini di lapangan Murjani akan datang Ariel Peterpan, Luna Maya, basar artis, artis nang ganal susunya. Hadir, mari hadir, bawa anak keluarga, bawa. Itu pian belum maghrib hibak lapangan sudah. Nang betianan gin saparanakan turun. Kimpis sapida mutur ya manambali jua. Ujar panambalian tutup sudah. Buka, nah 50 ribu, nah sakali manambali biasanya 10 ribu aja. Kan? Hakun aja nang kaya itu tuh. Padahal apa ya, kadada kebaikannya sedikit pun nang kaya itu. Tapi kalau kita sudah nang berbuat kebajikan, handak basalamatan, handak bamaulitan, ya ulun rancak kita sampaiakan tuh. Ngalih rapatnya aja ngalih. Nang datang nang ini tukang bica, tukang sayur, buhan Haji Amas aja, segala haji nang walit ini kada turun-turun. Coba turunan nang batiga nih nah. Bus Amas turun, bus Baras turun, bus Walid turun. Sambil behunjuran kan bah maghrib tuh nah behunjuran apa nih rencana maulitannya. Aku sapi sikung. Selesai dah. Aku maulid lawan gurunya kena nah, dah. Aku kena banyu Aquanya. Kada usah musyawarah bepintaan macam-macam lagi. Ini pengumuman dulu, kada ada yang datangnya. Napa nih lauknya nih? Barang hintalu bala ampat kah jar. Ya nang tadi tu bingung, sakali dibuka iwak wadi ha pulang. Nasi bungkus, ya kalo, macam-macam. Soalnya tuan guru takana iwak wadi, sini tinggi darah pulang, rabah di situ jua sidin. Bungul ja sidin apa. Nang lain hintalu sepanggal jua, sakalinya si iwak mana sudah pusing kepala, tambah iwak wadi pulang, ya rabah. Kada mayu ungkus ka UGD. Nah, misalnya tuh yang mana? Kenapa ya? Kadada nang seminatnya berbuat baik nih kada. Tapi kalau di sini alhamdulillah, masya Allah, mudah-mudahan berkah barataannya lah. Urangnya berkah barataan. Nih, itu di antaranya kita ungkapan syukur kita kepada Allah karena kita dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang dahulu ngalih handak jadi umat Nabi ini. Nah, kita jadi umat Nabi Muhammad ini pian dimuliakan dunia akhirat. Di dunia kada boleh maambil sandal kawan, kada boleh maambil iwak kawan, kada boleh maamutik anu asam kawan. Bila sudah ada ampunnya kada boleh. Itu siapa nang malarang tuh ya? Agama Islam. Mati pang kita, mun kita sudah meninggal nih, kada boleh. Nih ampat macam nih harus ada. Dimandii, dikapani, disambahyangkan, dikuburkan. Amun agama lain belum tentu nang kaya itu. Ada agama nang ngaben tuh agama apa tuh? Hindu, ya lah. Nah, dicuculnya satangah pal jar. Ada pernah mualaf bakisah, satangah pal guru ai jar, bunyi maladum tuh kadangaran, bunyi kaya tarung, tarung babanam tuh nah. Dung, jar, uma pacah, sumangga takaluar, tapai takaluar, segalanya barataan tahambur. Mati. Ada mualaf nang bakisah, jadi jua kanapa maka pian masuk Islam? Ulun guru ai jar lari pada rumah. Dahulu abah ulun meninggal, abah ni lamak, dibakar, maladum. Kada lawas kai ulun pulang meninggal, dibakar pulang, maladum jua. Mun aku kaini-kaini haja jar sidin, kena aku mati kaini jua. Lari sidin mancari agama nang kada dibakar. Bajalan, bajalan, sakalinya ada tatamu urang kamatian. Sakalinya di situ urang, "Auzubillahi minasyaitonirrajim, Yasin." Ini ada. Imbah tu dimandii mayat, dikapani, disambahyangakan, diantar. Ini agama apa nih jar sidin? Ini agama apa ini nang mati nih? Ini agama Islam jua. Ah, ujar sidin, aku umpat ngini haja sudah. Aku umpat nang kaya ini haja, aku handak mati nang kaya ini jua. Wah, mun kaya itu jurang pian basyahadat dahulu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sehingga napa ngarannya kuat Islamnya. Jakanya kada kaya itu, masya Allah. Yalah, kada dimuliakan kita nang ini, kada ada kemuliaannya sedikit-dikit. Tapi karena agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena agama Islam, sehingga kita ini lawan laki hormat, ya kan, lawan kuitan hormat, lawan paguruan cium tangan. Itu siapa malajari itu ya? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan, mudah-mudahan berkat kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barataan diberi kesehatan oleh Allah, barataan anak menjadi anak yang saleh salehah, keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dan mudah-mudahan komplek kita, kampung kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan masjid ini capat tuntung, sedikit lagi tinggal memplester gini lah. Mudah-mudahan nang menyumbang sini, mudah-mudahan bertambah barakah duitnya, bertambah rezekinya. Siapa haja nang membuat ke sini duitnya macam-macam membantu masjid, mudah-mudahan kena jadi amal jariah nang menyelamatakan di dunia sampai akhirat. Ini saja mungkin yang ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa langsung. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ibadika shalihin. Nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daiman fid dini wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Demikianlah dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Ulun selaku penyambung lidah daripada panitia pelaksana mengucapkan permintaan maaf jikalau acara kami pada malam hari ini ada kekurangan atau kehilapan. Akhir kata, assalamualaikum.